Nerede makine? Evet arkadaşlar, yarın sabah çıkacağımız kurun hazırlıkları şimdiden başladı. Murat'ın makineyi yüklüyor. Dörde alsaydın. Burada. Yağmurlu havada gidiyoruz. Hadi ver coşkuyu. Onlar da bizi çekiyor. Yeni bir maceraya doğru gidiyoruz arkadaşlar ama pek havada bize şans tanımıyor. Yağmur çok fazla. Bakalım başlayabileceğiz mi? Tura başlayamayacağız mı? Zaten biraz gecikmeli gidiyoruz. Saat şu anda 9 falan. Enteresan, yolda dolu bu havada. Bizim arkada da 2 tane var. Ramazan ve Selçuk yandaki kamyondalar. Bakalım. Bugünkü maceramız birbirimizi çekmekle geçecek. Geri dönüş. Ve geri dönüş yolu. Yağmur çok kötü. Benzin kaç para olmuş bro? 1.65. 1.65. Uzun bir yoldayız. Aynen. Bugün biraz uzağa gidiyoruz. Hava da yağmurlu. Bakalım. Nasıl geçecek? Hiçbir fikrimiz yok. Şuradan gidersek Kırmızıya girelim hemen. Buradan böyle gidip. ama bu yukarı gidiyor böyle. Ama biz böyle yaparsak şöyle dolanır geliriz. Tamam öyle yapalım. Kısa tur Buradan olsun. düz Kalk yoldan zaten. gideceğiz biraz. Tamam. Tamam. Arada kaynarsın.
Yo, direkt geleceğim ilk konumuzu. Bugün Turkish Style ATV deniyor bir arkadaş diyeceğim. Oğlum YouTube'a çıkıyoruz lan, manyak mısın? Size günaydın arkadaşlar. Evet, günaydın arkadaşlar. Merhaba. Nasılsın? Bugün neredeyiz ya? Böyle uzak geldik. 300 kaç kilometre? 300 mü? 300 kilometre geldik. 300. 300 kilometre Dorset diye geçiyor değil mi? Evet. kuzeye çıktık arkadaşlar. Toronto'dan 300 kilometre kuzeyde. Değişik videolar hazırlayalım. Değişik orman görüntüleri olsun diye. Bakalım neler gelecek başımıza. Ayrıca bu hafta, Daha ne gelecek? Yağmurun altında ıslanıyoruz. geçen hafta Ramo'yu çekerken arka akselde problem vardı. O aks değişmesi gerekiyordu. Dolayısıyla siparişini verdik, gelecek. Bu hafta yedek makineyle geldik. Yedek makine de 500'lük. 500 yine Kenan. Kenan'dan şaşmıyoruz. Hepsi sarı olsaydı. Ha? Bu arada yorumlarda halat burada yandaymış. Bunu düzelttik. Hüseyin Mete de bir arkadaşımız yorum yazmış. Onu düzelttik. Yorumlar güzel oluyor. Evet. Hüseyin'in kalbi kırılmasın. Eyvallah. İsmet, Özçelik. sevgili kardeşim, sanırım Almanya'da İsmet. Ona ben sabah yazdım, yorum yazdım. Yalnız evet zor. Yalnız yapmak zor. İnşallah sen de güzel arkadaşlar, güzel sürüşler yaparsın kardeşim. Olmadı Kanada'ya gel. Biz Avrupa'ya gidelim daha iyi. Okey. Selçuk Bey, Ya, sizde ne var bugün? Ben bugün biraz kıymalı yumurtalı. sabah Selçuk'un golüyle kalk. Yorumları alalım. yemek yiyorum. Yemek yok, o yüzden Selçuk mutsuz. Aç. Bugün iyiyim, heyecanlıyım. Yeni bir yere geldik. Bakalım nasıl gidecek. İnşallah kazasız belasız. Kısa tur yapalım, zaten ıslandık yeterince. İnşallah kazasız belasız. Bu kısa bir tur olmayacak. Bayağı bir uzun parkur var. Onu tamamlamamız bayağı bir zaman alacak. Kırmızı yere geldik. Kırmızı yerler çok zor oluyormuş. Evet. Buradaki parkurlar şöyle, ATV'ler için ayrılmış yerler var. Aslında klasmana ayrılıyor. Bu geldiğimiz yer kırmızı, en hard olanı. Bakalım. Zorlu bir yol bizi bekliyor. Ya, you'll see. Kazasız belasız Hayırlısı sürüşler. bakalım. Hayırlısı. Neyse biz ATV yolu Türk. devam edelim. ATV Türks Kanada olarak sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.
Kaskla ilgili. Kaskla ilgili açıklama yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen hafta toplum mesajı verdikten sonra bu hafta başkanın kasksız dolaşması evet çok mantıklı değil ama 300 kilometre buraya gelip Murat abi. kaskı unuttuk. Sen konuşma. Gerekli önlemleri aldık. Gözlüğü taktık. Geçen hafta toplum mesajı veren Murat abi kamu spotu yapar. Bugün başkanımız kasksız. Bilemiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kelimeler yetersiz kalıyor. Kıyafet. Hoca osurursa cemaat ne yaparmış bilemiyorum. Biz de kasları atacağız şimdi artık. Üzgünüm. Ben sevindim kendi adıma. Niye? Çünkü bana sevindiydim. Kastan sonra benden olay çıktı şu an hiç anılmıyor. Yok yok. Selçuk bana şeyini verdi. Yağmurlu. Yağmurluğunu verdi. Bir anda üzerinde yağmurluk buldum. Çok duygulandım. Şey gibi oldu böyle. Eminim öyle. Eminim öyle olsun. Çok duygulandım ama duygularımı belli ettim. Hemen top döndü. Evet. Ayrıca bu şey ekstra paralar var ya. Bizim hanım sürekli alır o seviyor kötüleri. Esas bir de bununla şey yaparlar. Pudingle karıştırıp yaparlar. Bu çok lezzetli olur. Bir de basittir yapması. If you sense, yeah, please. Ne konuşuyor? Okay. Manzaraya bakın ya. Dön abi dön 360 bak arkadaki de arkası da ayrı. Bir eyleme gitmişim. Doğayla iç içe. Bir arkadaşı patronu aramış. Koşturuyor beyler diyor. İki kamyon çimento abi. Orada değilmiş gibi konuşuyor. Koşuyor. İki kamyon çimento. Olur 8-9 torbada diyor. Bisküvi yiyebiliriz ha. Onun için aldım şey. Türk Unutmuşum tadını ya. Türk bisküvisi. Bak ne bu? Yemeğin kokusuna ayılar gelmesin. Neydi bu? Geçen hafta ayı görmüşsünüz. Aynen. Geçen hafta Allah bir de kamera kapalıydı. Kamera Yani. açık olsaydı tam alacak. Al kardeşim. Ben bir tane alayım abi. Ya. Türk Evet. kötü bölüsü. Ama okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra yol boyu dilimle dişini karıştırıyor. Bugün iyi günümdeyim. Yalnız bizim loop bayağı gidecek galiba. Uzun. Ha? Uzun bir parkur bu. Yani bana gösterdiğini yapacaksak.
Neydi? Nereye gitti ama? Yalnız 500'lükle gidiyor ha. Hiç utandırmadı beni. Ben benim kalırdı o yerlerde mi baktım ya? Ama altı kaç ya? Yerleri. Evet. Buradan zorlanmıyor. Abi ben buradan gidiyorum. Buraya gidiyorum. Gel başkan gel. Çok güzel. Hadi. Ben sıktım diye. Hadi. Dedim herhalde bunlar beni öyle attılar. Shit. Beni çeker mi acaba? Hadi. Şimşek beni çeker mi? Bu kadar ağaç var herhalde çekmez. Yekten cevap da vermedi ama. Düşündün mü? Olur mu olmaz mı? Tam diye gidiyor bir de su. Demir mi? Hadi. Bana tek yağış. Tamam. Don't worry. Gel. Dolu yağıyor. Selçuk. Selçuk. Dolu yağıyor diyorum ya. Oğlum siz kastan fark etmiyorsunuz ama benim kafaya geliyor şu an. Direkt benim kafaya iniyor.
Kaldım ben. Aynen. Şey nerede çeker? Şurada. Sende ne var? Bir şey yok. Şeyin altında biliyor musun? Çıkabilsem. Ama ben dedim çıkarken üste koyalım dedim. Aa, motor çalışmıyor. Stop et komple. Kapattım. Tamam, komple kapat. Çıkaralım bir. Oğlum bu ne lan? Bir dakika. Kendi iyisin, kendi ağırlığı da var orada. Ramo sen in, senin ağırlığın da var orada. Ya nasıl saplandı o öyle ya? Hadi güzel hareket var. Hey, finally. Tamam, sal. Bir tanesini sal bunu. O çıkamaz oradan. Deneyelim Bir bakayım. tane spark plug var. Onların kafasına girmiş yüzde yüz. Ramo bir daha dene bakalım bir. Olacak. Daha çok atıyor. Oho. Boşaltıyor. Silindirlerde eğer şey varsa. Açalım. Evet. Bu nasıl bir grup ya? Son durumu değerlendiriyoruz. Makine suya gömüldüğü için şu an çalışmıyor. Umarız silindirler şu an Makine çalışmadığı için Selçuk çekiyor şu an. Kayalara bak ya. Şöyle bir kayayı çıkarsak bunu. Ne? Şurada bir fotoğraf çeksen karşıya gitsen. Herkesin tuzu kuru. Ramazan ne yaparsa yapsın. Hazırım.
yolda. Dolu yağıyor diyor. Dönüş. Ha, bir ara dolu da yağdı. Şimdi eve dönüş yoluna çıktık arkadaşlar. Yalnız turun sonuna doğru bizim Ramazan'ın Outlander derin suya girince stop etti. Full suya gömüldü o. Yani neredeyse gömüldü. Videolarda görürsünüz. Şimdi onu çeke çeke getirdik. Şimdi eve dönüş yolundayız. Ben kısmetse bir yolda durup kahve içeceğiz. Kendimize geleceğiz. Bayağı soğudu hava. Neyse. Kendinize iyi bakın. Evet, günün sonuna geldik. Evet. Evet arkadaşlar. Soğuk bir gündü. Soğuktu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Evet. Çamura battık, suya battık, ufk oldu. Makine çalışmıyor. Makine çalışmıyor. Şuraya kadar falan suya girdi. Aynen. Zaten Oraya kadar suyu girdi. videoda görünür. Sanırım su aldı. İşin ilginç tarafı filtre kuru. Filtre kuru, sanırsam egzoz suyun içindeydi. Oradan içeri doldu. Yavaş Evet. yavaş tamam. Bedava diye. Bedava diye Selçuk saldırıyor. Maalesef böyle bir günümüz oldu. Başkan dedi hiç merak etme dedi. Makineyi bana bırak, ben senin için hallederim dedi. Hatta benimkini suda tutacak benim makineye. Sağ olsun. Neyse kahve ısmarlarım. Hiç bak. Selçuk sen de bırak, senin de kayışı değiştirelim. Selçuk'un da kayış yandı. Allah senin gibi bir adam nasip etsin her gruba. Benim garaja bırakabilirsin. Aynen. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aynen. Benim garaj. Makine bir daha deneyelim mi? Çalışır mı acaba? Ha? Çalışır mı diye. Hadi deneyelim. Bir Outlander'ın sonunu seyrediyoruz. Karasmaya başladı. Evet. Durmadı. Atıyor hala. Şey atıyor. Su çok var içinde. İçi su dolu. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben sana söyledim. Böyle yap. Bunun bir tekniği vardı. YouTube'dan bak abi. Bujileri söküyorsun. Aynen. İçindeki suyu atıyorsun. Ondan sonra yeni bujileri tak. Sağlam bir aküyle bas. Anında alır. Yeni bir akü. Yeni aküye gerek olmayabilir ama akü takviyesi yap. Yani Ondan mutlaka yap. sonra Büyük aküyle, hatta tırağın aküsüyle takviye yaparsın. Şu detaylarla. Ha? Yeni ATV var. Detaylarla ne uğraşıyorsun? Yeni ATV Anlamıyorum. al. Anlamıyorum. Detaylarla niye uğraşıyorsun diye arkadaşın ATV'sine bakalım. Ben bir ayağım çukurda o yüzden. Ne diyeyim ki şimdi? neyse buradan herkese Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi saygılar bakın. saygılar. Herkes kendine iyi baksın. ATV camiasına selam. Herkese Allah'a emanet.